Hello guys. Tamkho. Hello guys, bai tong bai kha kaham no tanani. Ke aswk dini pore tini taisa ang vlog start khaijak kha. Ke tini hwnkha ke aswk khe excited. Ang tini thangwi tongo. Age tongmani para o hwnkhe tini thangnai chwng. Ke mane aram nangnai khana o hwnkha ke chwng twisa berainani bagwi tini thangwi tongo do hwnkhe yango tongo ani mwnai, cameraman bo ani mwnai no hwnkhe. Hello guys. प्यारी समझ गई। Subscribe khai ridi bono. Cheating करता है तू। Dara se bo. Chwng tini oko mwnai song nogo thangwi thunai hwnkhe khana hwnkha ke twisa twisa pura berainai do. Eko nugwi mankha na. Chwng tinjon, hwnkhe yang tongo boni vibe si do. Khe ani time no mane vibe rok bo kwrwi wngkha hwnkhe chwng to gorib no hwnkhe. Mwnai song phai na phaikha hwnkhe ang to emno nogo thuwi tongo do hwnkhe. Uansukha mane ang to khwna kunu kam kwrwi wngkha hwnkhe khwna beraina bagwi hwnkhe tini o call khai bono naharkha hwnkhe borok phai sobaikha. Hwnkhe lama ordek o se ang vlog khaisik do, nogoni simi ang vlog khaisikya. Eko mwnai chaloknai pho do tabuk khe. Acha. Silencer amo ta mungja nai di. Rinai la. De de. Pura aswk khe aswk khe samo tongo do amo tam sanai a tolani je chikon sa khai silencer tongmani chowui thangkha hwnkhe haini bagwi kisa pura khorang wngwi thango. Gonai di amo. Hwnkhe chwng thalai gana do tabuk hwnkhe. Thanglai tongo do hwnkhe chwng ba nogoni simi kolomon taksa jora phano kulum tongkho. Hwnkhe ang to nogo twi tubujak do hai phano. Aste khe chalo de phiya ba lama. Ani channel no tam sana muchung sade. Bini channel no subscribe khai di, tei bono support khai di. Aswk no sana muchung tei sana muchung ya dol rok. Dara ni channel si do bo, dara no kisa subscribe khai di, support khai di. Aswk khe silencer phungkha, oh my oh. Silencer kwlai kha tongori ko. Depression. Ko silencer kisa kwlai thang thang. Lama aswk khe hamya, oh my God. Iko mai song kharkha. Pura, oi, ah jaga o tongthokya da? Ye. Pura aswk khe thokha tongthogo. Pura sera nangwi tongo. Aswk lama hakchal pa lama o hamya, hwnkhe chwng aro kisa rest khailai kha. Lama hamya ni bagwi se kisa pura lengma hai wngo do. Hwnkhe tabuk baji tongo 2:26 ko. Hwnkhe chwng kaisa thangnani tai lama kolokma tongkho, hwnkhe chwng tabuk thalainai. Waisa break romnani chwng ang okharani. Guys, lama lama, oh my God. O motor kha. Hajil se pura mar khe. Tano khori, tano khori. Pura aswk sana kre o jaga o piya tongo do. Chwng lai se ba khar o chwrai. Iko ko piya. Iko. Oh my yo, sound khna mani yo kwpal bo o jaga o bathari mano. Chwng rest house go rest khlainani bathakmani tamno nukha male. Ayang go norok bo daisi nukha na do lama aswk khe condition hamya wngkha khe. O lama condition hamya tei tamo wngkha naigadi do. Mane chwngya hwnkhe buphuru jani wngkha chwng saimaya do. Pura ses ayang ni. Ses, glass to kwrwi kha. Jinda khe to barbar ho gaya. Ransawi tongbai kha ta. Yang khe kolomjakmani mankha yang o. Lama hamya pura nugwi mankha. Hai tamo khe thak tamo kho. Tamo bo, bo sao do a jaga o mane chwngno ongkhor din sao hwnkha hwnkhe chwng ongkhor kha hwnkhe tarpore bhaijan khe se accident wngwi thangkha. Boro. Naigadi pura. Kun phano wngliya kintu ba. Bwrwi kisa. Ni tang bai chalok sa aro. मैं मोदी साहब से गुजारिश। Amo lama samya khe tei mo silchao. Oh mayo. Kono rokom khai chwng sokpai laikha. Tabuk mane twi bana nangkho teibo se. Hwnkhe chwng lama o dengno scooty beraiwi taisa mane himlaijak kha. Hwnkhe lama teibo se mane hakchalwi tongkho. Yang lama hwnkhe pura background aro bo naithotok jaga naithok tongo pura. Tini first time para o taisa aswk dini pore ang to para o tongya do wngkha hwnkhe haini bagwi ang saimaya hwnkhe tini first time phai naiphaimale tam condition wng thangkha chini para ni lama. Watwi phaikha hwnkhe teibo se ko mane bari omo khe ang to para rogo tongya ni bagwi saimaya hwnkhe pura lamani halchal hwnkhe aswk nung sene guys. Khwna aswk khe aram wngnai. Tini hai khe khwna hwnkha khe pura chwng bolongo thangwi tam khainani thang aro norok nugwi mannai. Guys, chwng tam khainani time free ni bagwi hwnkhe beraina hinwi ani mwnai songno call khai chwng. Emni no ang age tongmani para o thangwi to sogwi kha. Hwnkhe amoni yagulo tam wngkha hwnmale ani phone mane direct no display thangkha na khe saimaliya do. Phirsa khe thangwi paikha ani phone. Amo tam wngkha saimaliya. Mane ang to Sukurbar o thango, hwnkhe Sonibar o chwng beraina hinwi, twisa o beraina hinwi chwng plan khailaijak do. Hwnkhe plan khailaimani se, ani ma song call khai sao, sorry ani bagwi mane phaikha din sao, hwnkhe mane beraina hinwi thanglaimani hwnkhe, mane bo hospital thuna nango. Hwnkhe ani o salo bo, mane ang Sonibar o bernani nango do, twisa o bernani thanglaimani ba, hwnkhe ani mani bo sori hamya hospital o tona nango, hwnkhe ani bo phone nosto wngjak phuru, hwnkhe ang kun phan se khai maliya aro, bernani uansugwi tongmani le kintu ba kun phan se cha maliya ang bokhorogo. Hwnkhe guys, kok kwrwi haiphano tai next vlog o ang mane video tubunai, hwnkhe amo family o buphuru jani problem wngwi phai, buphuru jani ko hamya chaya wngwi phai, amo kun saimaya do, hwnkhe ang bagwino sure ani bo phone rok nosto wngwi thangkha, hwnkhe mani bo soi hamya ni bagwi ang mano bo hospital o kwlaio ang twlang, mane miya o twlangkha, hwnkhe mano bo doctor phunugwi twi phaikha, hwnkhe ani bo phone bo miya phuru no swnamo, hwnkhe tai tam khe sinai ba next vlog o taisa malai phiyano, bye bye.